Kuku, kuku, ṣbaḥ nnur yakk i fell-awen i merra. Ass-agi ad nexdem kan akkenni une petite salade variée ama yack-itt. Tebɛet-iyi-d, akka la tettwalim gezmeɣ le poulet, le blanc de poulet, gezmeɣ-t akk d amecṭiṭuḥ. Xedmeɣ-as kan ciṭ n lemleḥ, ur ḥwaǧeɣ les épices ass-agi, ur ḥwaǧeɣ. Cwiɣ-t-id yakk akkenni bien. Xedmeɣ-as, serkmeɣ yuɣ lḥal timellalin. Gezmeɣ-tent akk d timecṭaṭaḥ diɣen takit, taṭumaṭict, ciṭ uzemmur azegzaw, ciṭ uzemmur aberkan, ciṭ n lmayis, rwit, rwit, rwit akk akkenni. Yuɣ lḥal diɣen takit, xedmeɣ lmaqarun-agi, akken i s-neqqar lmaqarun n rrusur. Mi nruḥ ad t-id-naɣ, ad s-nini fket-aɣ-id lmaqarun n rrusur. Dayen, yuɣ lḥal d tagi d tameslayt-nneɣ. Rniɣ-as ciṭ n la mayonnaise, xedmeɣ-d la mayonnaise ama yack-itt, ciṭ n le vinaigre, la vinaigrette, rwiɣ-t, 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 atan wamek i d-iffeɣ. Ma nniɣ-awen-d d tawḥidt, d tawḥidt. Ssarameɣ yeɛǧeb-awen diɣ wayagi wen-d-wwiɣ ass-agi-nni. Ihi, ad wen-fkeɣ sser, ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa uḥnin.